السلام عليكم. سنة سعيدة ديال 2019 وسنة سعيدة ديال غدا. اسكو سامباكي ايا يسمع. Demain, c'est la nouvelle année à Mazir. Et les choses tombent bien. داكشي طاح مزيان. غدا عيد وطني، وغدا عيد الميلاد ديال الأمازيغ. الفرصة طاحت ليا اليوم باش نتكلم معكم، وخا شحال هادي ما بقيتش كندير هاد الجلسات ديال هاد الفيديوهات. هذا وصافي باش نوض ندير فيديوهات الوغ كو ما كايناش لا موز، ما كاينش شي موضوع، ما يمكن سي با ماشي قضيه نديرو فيديوهات غير دير فيديو لوح دير بحال الا خدام. لا، خصك علاش تكلم، واش غتوصل واحد اخرين، فهمتي؟ c'est ça l'intérêt de faire des vidéos. L'intérêt de faire des vidéos, c'est de partager ses idées. Et وداكشي اللي فهمنا، داكشي اللي عرفنا في السياسة وفي l'actualité générale, toutes sortes d'informations, et c'est les partager avec les autres. C'est ça le but de faire des vidéos. Moi, je ne vois pas l'intérêt de faire une vidéo si c'est juste pour raconter des conneries. Bon, il s'est trouvé, et parfois je suis obligé de prendre du recul, نتعطل شويه باش ندير فيديو، باش نجمع شويه المعلومات اللي كنشوف في لي انفو شاك جور، وهذا قوه لي انفو هنا كيلحق واحد الوقت جونفي دو اخوي. سي سكو جو في فير، غادي داكشي اللي غادي نحاول ندير اليوم. فوالا، قلت لكم اسكو سامباكي هيا يسمع إريفين دي شلحين دي مزيغن دي صحراويين قاعي مزيغن نشين توها نقا الناير بكري دي تزايا نشيني إمارك دي تزايا توها قنانغ كن إمارك وديبو إمازيغين. فوالا. Et au Dizaya, je reprends en arabe pour tout le monde. En Algérie, nous avons toujours fêté Ner. Voilà. C'est une tradition encore chez nous, quoique beaucoup moins qu'avant, la vérité. Il faut dire que là où à Kazan, vous savez, à Kazan, c'est pas comme vivre à Nador ou vivre à Houssiba, où vous avez des gens avec qui discuter votre dialecte. Ici, Kazan, on parle soit français, soit arabe, soit petit. Voilà. Ce qui fait que même mes enfants ne connaissent pas, enfin si, quelques mots, c'est tout. Mais ils savent pas parler amazigh. Je sais que certains vont me dire, ah non, t'as fait une erreur et tout le truc. Bon, ben bon. هتقاوت ديال النير، فهمتي؟ حنا من بكري كان داك البندق، القرقاع، التمر، اللوز، الزبيب, tout un truc. Et puis, il faut pas oublier l'achat. Très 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 bon couscous bien garni ou bien bouzlouf. Laissons tomber. D'abord, on passe à un petit peu la politique. هاد الكسرة باقي كاع ما قلبتو عليه. سمحوا لي. Aujourd'hui, je vais prendre mon temps. Ok, je vais prendre mon temps. Voilà. Impec.
كيف غدا لو 11 جونفي، لو 11 جونفي في المغرب عيد وطني. وثيقة الاستقلال، ce qu'on appelle le manifeste de l'indépendance 1944 avant la fin de la guerre mondiale. في 44 rappelez-vous bien كنقول 44 الجزائر باقي كولوني فرونسيز ما نيكزيست با. الجزائريين ما بداو في الثوره ديالهم حتى ل 54. عرفتوا علاش انا غندير هذا الفيديو؟ اولا دابا ومواضيع اخرين، غير اليوم بغيت بعض الجزائريين اللي هما واش غنقول لكم، راه مراد ما غنبطل، ما يمكنش لي انا نعالج كل شيء. كنحاول شي وحدين كنعطيهم الدواء ديالهم، كنقول لهم يا ولادي هذاك الشيء اللي كتقولوا راه غلط. بحال اليوم غادي نقول عاود فايت قايل هذا الشيء، ولكن غادي نعاود نقولوا ليهم، حيت بعد نوبات شي وحدين العلاج ديالهم يفو اون دوز واعره. الله في 44 دي بيرسوناليتي ماروكان اجتمعوا وشافوا الملك محمد الخامس الله يرحمه، قالوا ليه هاد فرنسا ما خصهاش تبقاو عندنا هنايا، الله يجعل البركه، رزقهم الدواء. حيت نهار اللي دخلوا علينا، نهار اللي دخلوا en 1912 راه دخلوا حيت المغرب كان مديون وداروا لي شي مشاريع، داروا المهم جاو باش يكونتروليو لينا لي بور، يكونتروليو لي زونطري اي لي سورتي دو بي، سي تو. ما غاديش ينوضوا هما يستعمرونا. فرق ما بين الاستعمار والبروتيكتورا، فهمتيو؟ وفعلا تعطات لفرنسا هذيك وثيقه الاستقلال، on veut être indépendant. Ça y est, الله يجعل البركه. Maintenant la guerre, enfin bientôt la guerre sera finie. C'était la guerre mondiale, فهمتي؟ Et puis nous voulons notre indépendance et puis on veut s'émanciper. La France ما تسرطاتش ليها. Elle ne s'attendait pas que les Marocains vont, parce que France هذاك le protectorat c'était juste, elle voulait faire une colonisation mais déguisée. بغاو يديروا لينا بحال الجزائر. وكاين المغاربه قالوا لهم لا، هذوك اللي ساكتين على حقهم، حنا لا، حنا دخلتوا عندنا باسكو ان سارتان مومون المغرب كان شويه ضعيف، استغليتوا الفرصه، لا نتوما ولا الاسبانيول، استغليتوا الفرصه ودخلتوا عندنا المغرب. وكتعرفوا دوك الاسباب. البلاد اللي بغات تدخل البلاد عندك، هذيك البلاد اي بلاد اجنبيه بغات تدخل عندك تهجم عليك، راه ديما الاسباب كاينه موجوده. حنا بعدا راه كنا بعدا مع فرنسا كنا العصا واحد الوقت في 1844 الا كتعقلوا لا باتاي كومون دابير كنت انا فولي ايدي عبد القادر، داك عبد القادر اللي هو سي روندو Isli, voilà. Il y a un idiot qui a fait une vidéo sur la bataille d'Isli, il raconte n'importe quoi. En fin de compte, بلا ما غنبقى نعاود سميتو، سي توس دي زانغرا. هذوك الناس هذاك الجنس اللي كاين في الشرق، شعبا وحكومة. نقولها نعاود دابا، بعد ما تشوف وحدين شي جزائريين كيقول لك لا خويا الشعب شعبا وحكومة، الخير ما كتعقلوش عليه، ما كتعرفوش والو. ديما التاريخ vous avez falsifié l'histoire. Vous vous êtes créé une histoire et vous avez falsifié l'histoire où vous n'existiez pas encore. انا قلت لكم المغرب كذاك الوقت، واحد الوقت المغرب كان شويه ضعيف، لقاو الفرصه الاسبانيول ولا الفرنسيس. ولكن في 44 المغاربه قالوا لهم بركه ستوب، غار فرنسا توصلت بالوثيقه وبداو الاعتقالات ديال السياسيين المغاربه وصافي. وهي هذيك تسمى لو ديبار.
En 1944, c'est là où c'est parti, où la révolution marocaine a démarré. C'est que la révolution du roi et du peuple, dans les années 54, 53, 55, mais la vraie révolution du roi et du peuple, هي فاش دار لو مانيفيست ما فين المغاربه ناضوا قالوا حنا بغينا استقلال. ما هذاك الشيء ديال 53 اللي وقع 53 اللي وقع 55 لانديبوندونس داكشي سي لا كونسيكونس ديال 1944 عاد تسقي. ومن داك الساعه وصبطنا في المدن، جميع المدن لي سوليفمون، لي اتاك، لي اغريسيون كونتر لي اوكوبون، فهمتي. Et ce n'est qu'en 53. En 1953 ناضوا ماشي سوني لا هو فايت ناض الصداع قبل في وجده، ولكن en 53 ناض الصداع كثير، المغاربه طاروا. هذاك ديك الثوره ديال المغاربه ديال وجده، حيت شحال كاين ما بين وجده la plus proche ville algérienne au Maroc, la plus proche, elle est à 14 km. Donc automatiquement, et puis à l'époque, الماشي والماجي الحدود elles étaient perméables. اللي يدخل ويخرج ما كاين حتى مشكل. الجزائريين ساقوا الخبار باللي المغاربه راه ناضوا ضد دايرين الثوره ضد فرانسيس. هاديك الساعه قال لهم راسهم هما ونوضوا لا ريفولوسيون دو 1954 من 48 حيت بون ديك les armes ils ont été déposées en Algérie en 1848. En 1848, ça fait كلشي حط السلاح. Le dernier à avoir déposé les armes, ça n'est pas Abd Qader, c'est Ahmed Bey. Ahmed Bey ديال le régent ديال قسنطينة اللي حتى هو ما لقاش اللي يعاونو. كان كيقول راه عبد القادر غيجي يعاونو. ساعة عبد القادر il a préféré se rendre que d'aller de l'autre côté, à l'est, pour aider l'autre ضد فرنسا. وملي هاد المنطقة لوراني كله لوراني il a été pacifié par la France. فرنسا شدات السلاح ديالها اللي كان في لوراني داتو ضد هذاك احمد باي. يلو كاع ما شاف ما قد شاي واحد السلاح حتى هو. وبجوجهم ils ont eu une pension alimentaire ou la pension ديالك كيسميوها. Celle de Abd Qader, elle était 10 fois plus importante que celle de Ahmed Bey. Et puis Abd Qader, lui et sa famille, tout, ils ont été transportés pour vivre à l'aise. Après avoir passé quelques temps en France, jusqu'à ce qu'il meure et qu'il soit incinéré. انا كنتسائل واش هذا عبد القادر مسيحي ولا واش حنا المسلمين كنحرقوا بنادم؟ ما كنتحرقش، كندفنوه. المهم هو حرقوه وجابوا لي سوندر ديالو دفنوهم حطوهم في الجزائر. Ça c'est pour dire à certains Algériens باش نقول لبعض الجزائريين عندكم في الدم، نتوما الجزائريين عندكم في الدم تكونوا écrasés. Vous avez été écrasés، كنتم كرازين من 1830. شي وحدين كان عندهم النيف، هما الوحيدين حتى بقاو كيخبطوا وكيضربوا واحد 14 15 عام وما يحطوا سلاح. حتى 48 قلت لكم الاخرين حطوا سلاح. ومن تما نتوما قامين قرن من 48 حتى ل 54. عاد قال لكم راسكم حيت سمعتوا الوجاده ناضوا
ضد فرانسيس، عاد قال لكم راسكم راه حتى حنا نديرو الثورة. فهمتي؟ هادشي علاش كنقولو انا هادشي؟ باش نبلع الفم لهادوك اللي كيقول لك الجزائر هي اللي جابت لكم استقلال. واش الجزائر كومون؟ حيت الجزائر بغات تستقر، تبقى ماشي الجزائر، فرنسا بغات تبقى في الجزائر، ما كانش ناوي تخرج منها، فضلات تتفك من المغرب وتتفك من تونس. ها انتم شو البلانات اللي كيديروا دوك الناس، راه ils inventent tout, ils inventent n'importe quoi pour dire que non, nous avons raison. فهمتي؟ que c'est grâce à nous, c'est grâce à nous que vous avez eu votre indépendance. Parce que la France a voulu garder ses efforts, son énergie et sa force militaire pour maintenir l'Algérie. وسيدي إلا كان grâce à vous، علاش فيكتو de 32 1832 à 1954. Quoi? Et vous pouvez bien vous révolter bien avant 54. Vous pouviez vous révolter en 44 comme ils l'ont fait les Marocains. Ils ont dit à la France, hey, dégage, on n'en veut plus de toi chez nous. Et c'est là où a commencé les arrestations, les soulèvements dans des villes marocaines et tout le truc. Si. ورغم ذلك رغم ذلك واخا نطو في 54 يمكن غرتو قلتو في راسكم المغاربه رجال حنا ما، وطلبتوا المساعده ديال المغاربه. ما تنساوش الاغلبيه فيكم جيتوا عندنا الوجده الحدود، دخلتوا عندنا، سلحناكم وكلناكم عيشناكم كلشي. شحال علاش حنا هادوك اللي كتسميو نتوما لو كلون دوجده، واش جا غير بروفيزوار، جا غير مده قليله، وشوفوا شحال عاش تما داك ديالكم هاد لونديكابي اللي كيحكم فيكم. شحال كان عنده الاملاك ديالو كاينين في المغرب، دار ديالو في وجده، عايشين في وجده وكابرين في وجده وكلشي. دونك سي با جوست اون كورت بيريود vous avez vécu. هادوك الناس اللي كيحكموا فيكم ولا بشحال من دوك لي ريفوجي الجيريان، شحال من عام وما عندنا وجده. فهمتي؟ في الاخر ملي استقليتو بون كل واحد ما جريناش عليكم، نتوما بغيتو تفضلوا البلاد، مشيتو لبلادكم ومن بعد وليتو كتقولوا غراس افو كو حنا استقلينا. والله انا اللي ما يحشم هادشي اللي غنقول لكم. C'était une partie de ce que j'avais à dire. Aujourd'hui j'ai pas de sujet، ما عنديش واحد الموضوع خاص ندوي فيه، كندوي هنا حيتاش اليوم راس العام وغدا عيد وطني، ولهذا غادي نتحدثوا tout simplement. Et toujours dans le sujet question ce qui est maghrébin، ce qui nous اللي كيقيسنا حنا، اللي كيضرنا، حيتاش هذه اكثر من 40 عام حنا مضرورين من ناحيه التنميه ديال البلاد. ما كانش هي هذيك. انا ما صار لا فيريتي، انا كنت un rêveur. J'ai toujours rêvé d'avoir autour de moi des gens bien vivants. J'ai toujours aimé avoir un entourage, des vues, des ناس زعما ناس عايشه مزيان. انا عمر ديما حلمت ما يكونوش
الناس المساكين، ما يكونوش سعاية، ما يكونش ظلم، ما يكونش شحال من حاجة. هادشي راه شكون اللي كيدير هادشي؟ الفقر وقلة التنمية وقلة الوعي، وقلة l'instruction ou l'éducation. Et tout ça, la vérité, moi je crois que l'argent, drame, leur importance. Moi je ne conçois pas qu'on puisse, mais je ne conçois pas qu'on puisse s'élever intellectuellement sans s'élever économiquement. Ça va de pair. Je connais pas de pays ما كنعرفش انا بعض الدول اللي هما اقتصاديا مجهدين وفكريا كولتوريلمون في ليدوكاسيون ما مجهدينش. راه اللي شتيه طلع، البلاد اللي شتيها طلع، راه الشعب ديالها تا هو طالع، فكريين عقليين تربويين كلشي. انا ما غاديش نوض ندوي عاوتاني كندير ان سوجي واخا جو سي كو بوكو دو ماروكان يي بونس ديفيرامون كو سكو موا جو بونس. بور موا كثرة الولاد فضيحه مصيبه، وبارفوا انا بعد الوقت كنبقى نتسائل كنقول اش كيستناو السلطات المغربيه باش يديروا تحديد النسل؟ ماشي تحديد النسل بحال داروا داك لي كومبان اللي كانوا دازوا ديال تحديد النسل، لا فاصون ديال العزل الطبي ودوك لي كاينين لي كومبريمي كونتراسيبتيف غراتوي وداكشي. il faut obliger les gens, obliger, ou bien à celui qui dépasse 2 gosses, 2 enfants, il aura rien, on lui enlève toutes ses allocations, rien, tout simplement. Il faut forcer. Regardez la Chine actuelle. Moi, écoutez, je ne veux pas dire quand je parle ملي كنتكلم على الصين ما كنقولش باللي راه ديك السياسه ديال وليد واحد مليحه، لا كنقولوش هذا مليحه. مي العائله اللي ولدت واحد او ولدوا 2، كندوي معاك انت المغربي، انت دابا je vais vous parler à vous qui me regardez. Mettez-vous dans la tête, imaginez عندك 4 أو 5 دولات. واش ملي كتجي من الخدمه وبغيتي تكسل شويه ترتاح بلا ما دوز لا قهوه لا والو، خلينا حنا جيتي لدارك، شو عندك 4 دراري د ولادك ولا 5 دراري د ولادك، بابا راه في الدرس ما فهمتوش، هذا ماشي انت كاع الدرس ما فهمتيش، واش عندك الوقت تعطي شويه الناب الهضره مع هذا ومع هذا ومع هذا ومع هذا؟ ها ماشي بحال الا عندك 1 ولا 2، 1 ولا 2 غتجي واحد تجلسوا هنا ولا كانوا 2 غتجلس واحد هنا واحد هنا، وغادوي هنا شوفوا ولدي كتر الدفتر ديالك، اجي انت نشوف نضرب كي دايره ولدي هذا، غتكلم معاه وغتكلم مع هذا وتسولوها مدرا على المدرسه كي دايره، غادي يمكن لك كاع انت عندك الوقت ان سي جور tu vas à l'école assister les parents d'élèves ولا تسول على وحدك الولد اللي عندك واحد غتولي تسول عليه، الا عندك 4 ولا 5 كيف باش بحال الحال. واش لي مويان دابيتاسيون اكطويل te permettent كيسمحوا لك يكون عندك 4 5 دولاد كل واحد بيتو بحال نورمالمون سي كوم سا كو سا سباس نورمالمون. الا بغيتي واش بغيتي تنعسهم بحال الزبيب واحد ورا واحد حدا واحد في ناموسيه وحده ولا في الارض ولا 2 ناموسيات ولا 3 4 ناموسيات كل واحد ديالو بيت واحد. كومون هاد ديال السكانات ديال دابا راه معروفين، 2 بيوت كوزينه
بيت كوزينة وصالون وبيت ناس سي تو. دونك حتى السكن ديال هاد العصر سي بلو بوسيبل دو فيغ سا. واش الا كنتي غادي تلبس 4 ولا 5 بحال لبستي واحد ولا جوج وزيد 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 شحال من حاجه. ça n'est jamais pareil. Avoir 4 ou 5 gosses, ce n'est pas comme avoir 1 ou 2 gosses. Quand tu as 1 ou 2 gosses, tu vas bien les élever. Tu as le temps de les contrôler. Tu as le temps de les voir, ce qu'ils font. Et quand tu en as 4 ou 5. أنا كنقول الفهم ديالي وكل واحد دبر، ولكن ماشي كل واحد دبر راسو، لا او كونترير. خص الخزان ينوض حيت هو علاش في الصين شكون اللي قال الشينويين بركه واحد، قال الناس ديال لا فيل ان سول، les gens de la campagne ils ont droit à avoir 2 si le premier-né est une fille. Ils peuvent avoir 2, pas plus. Si. Bon, hadik la politique, il y a de ça 4 ou 5 ans ou 6 ans, je crois, même plus, je crois. Ça fait, elle a été enlevée. Ça ne veut pas dire que les Chinois se sont mis à avoir des gosses. Non. Ça y est, d'abord. Ils ont compris que élever un gosse, c'est mieux que d'en élever 10, ou les 5, ou les 4, ou les 6. Parce que même les habitations, la vie, les moyens, les loisirs, les tout, ne sont pas faits pour avoir beaucoup de gosses. Si. À dire la première des choses. Je ne sais pas comment ça se fait que j'ai sauté le mouchkil là. Parce que je parlais du bien-être, de mes espérances et de mes rêves. Comme quoi j'ai toujours aimé un Maroc où on est bien, où je vois des gens bien autour de moi. Mais quand je vois des gens qui m'ont dit, des gens en train, Alaj, pourquoi, quand tu me les katchouf, vous savez, c'est catastrophique, quand, le non-éducation, l'instruction est très très importante. Quand vous voyez une mendiante qui est enceinte, qu'est-ce que ça veut dire, ça? C'est de l'irresponsabilité. ماشي قلت العقل، راه جريمة انت ما عندكش ما فحالك شاي وتولد، راه جريمة. والله لا vérité، راه parfois je me dis que on aurait dû. لا انا كما كنتش عليكم راه بالنسبة ترى j'ai des idées comment dire, le terme je le trouve pas, mais par exemple pour moi personnellement à l'époque on aurait dû exiger un permis de se marier, un permis d'avoir des enfants. Si on veut, mais c'est quoi l'existence? C'est quoi l'existence? C'est pas d'être nous sommes à 7 milliards et d'aller vers 8, vers 9, 10 milliards. Jusqu'à quand on va aller comme ça? Et puis, laissons les milliards. Parlons de nos millions, à nous 36 millions. Nous étions 12 millions 68. Nous sommes à 36, 3 fois plus nombreux. Jusqu'à quand? Et il serait pas meilleur d'être moins nombreux? Je ne dis pas, quand je dis moins nombreux, c'est-à-dire au bout de 30, 40 ans. Pour que d'autres, les Marocains, puissent mieux vivre. Qu'on puisse mieux vivre, les générations futures. Qu'elles puissent mieux vivre. Beaucoup plus d'espace. Nous sommes dans des villes, nous sommes... Alors si, j'avais entendu il y a très longtemps, Sid, durant 11 mois sur 12, ils sont l'un sur l'autre, parce que vous voyez, les immeubles et tout, et vous êtes l'un sur l'autre dans des immeubles, parfois même le voisin de palier, vous ne le connaissez même pas. Et durant ce mois de congé que vous prenez, vous êtes l'un à côté de l'autre, sur les plages. L'un sur l'autre,
11 mois. Le 12e mois, vous êtes l'un à côté de l'autre. Tellement vous êtes nombreux, tellement les moyens de loisirs, مش هو les moyens de loisirs ما قلوش، حنا اللي كترنا. فوالا بون مانون خلينا هذا التكاثر السكاني وداكشي. موا اللي غادي يعجبو اللي ما يعجبوش شغلو، اللي غيدخل لي هاد القضيه التكاثر السكاني وداكشي في الدين وداكشي، نقول ليه فا فوا غيور، فهمتي؟ جاني غير نفوت موا دو بهذوك ديك العقليه داكشي. كل واحد كيزيد برزقه ولا داكشي سير تبوكر، مش كل واحد كيزيد برزقه، ما كاينش الرزق داكشي هاكلو، فهمتي؟ المهم نرجعوا ل il y a certains qui vont s'énerver le fait que je parle comme ça. انا صراحه بعد نوبه كيبقى فيا الحال ملي كنسمع السلطات والصحفيين بحال هاد الايامات، هاد الاسبوع لاندي ديرني ناضو دوك المرتزقه اللي كاينين في تندوف اللي كتسيطر عليهم الجزائر، ناض صيفطاتهم. المغاربه ما كيقولوش هادشي، المغاربه ما كيقولوش واحد الفئه ديال مرتزقه ولا شي وحدين عايشين في الجزائر في تندوف كيسميو راسهم جمهوريه صحراويه، كيسميو راسهم بوليزاريو، كتصيفطهم الجزائر باش المغرب يتكلم عليهم، باش المجتمع الدولي ولا بريس انترناسيونال يتكلموا كوم كوا il y a le Polisario qui existe. انا j'avale pas ça. La vérité, je l'avale pas parce que moi je sais personnellement que ce soit à l'étranger, في المحافل الدولية، tout se fait avec le consentement de الجزائر. راه الجزائر هي اللي كتير لي فيسال، c'est elle qui fait tout. واش لا يعقل؟ واش المغرب عنده حدود مع الجزائر؟ حنا كاع admettons, allez, c'est ce qui se passe. الجزائر ne reconnaît pas الصحراء مغربية. الجزائر ne la reconnaît pas. Donc, elle peut se permettre de dire هاد الصحراويين اللي مشاو للمحيريز ما دخلوش للمغرب، راه دخلوا أرضهم. هادشي اللي تقول لك الجزائر راه هما، ولكن هذيك كتعترفي بها صحراويه وكتقولي ماشي مغربيه، واش ما عندكش معها حدود؟ ويا با اون فرونتيير الجيريان entre le Sahara, ce que vous appelez occidental. الجزائريين كندوي مع الجزائر، هذيك الصحراء اللي نتوما كتسميوها الصحراء الغربيه، واش ما عندكمش معها حدود؟ واش ديالكم كتدخلوا فيها وتخرجوا كما بغيتوا؟ وملي كتصيفطوا هادوك الناس اللي كتسميوهم بوليزاريو ولا كتسموهم الرازد، فين كاينين؟ واش كاينين في الصحراء؟ ما كاينينش في الصحراء، كاينين في تندوف، كاينين في المخيمات ديال تندوف. ملي كيجي شي اجنبي، شي منظمه دوليه، فين كيمشي؟ كيمشي للجزائر وكيمشي لتندوف، فهمتي؟ حتى خصو لابد ما يدوز على العاصمه الجزائريه، حيت خصو الايد، حيت راه داخل التراب، ما يمكنش ليه يدخل ديريكت لتندوف، فهمتي؟ حيت الا دخل ديريكت تندوف غادي يولي يعترفوا بلي هذيك تندوف راه ديالهم هما، ديال الصحراويين، ما بقاش ديال زميل، لا خصو بشوار الجزائر. الوغ واش هاد الجزائر هاد الحدود ما عندها حدود مع هاد الصحراء اللي كتخليهم يدخلوا وتدخل؟ ما يا با كونترول. وحنا بغينا ندخل شي بومب اتوميك، يلا ندخل انا من الصحراء ندخلها للجزائر ونفرقع انا. واش دابا هذا النفاق بركه مني. حنا كندو كارت، اون فا جوي كارت سوغ طابل، ان جروب d'individus
C'est pour ça que je vous dis, est-ce qu'il n'y a pas de contrôle? واش ما كاينش عسكر؟ واش ما كاينش الناس حاضيه الحدود؟ ملي تخرج الجيب من ديال البوليزاريو هاز السلاح وداخله للصحراء، واش الجزائريين ما كيشوفوهاش؟ كاينين. دونك الجزائر هي اللي كدير لينا هادشي، هي اللي كتسمح، هي اللي كتدفع الناس لتما. حيت نعطيك واحد المثال، الا ما كاينيش غنشوف واحد ان جروب، مجموعه ديال المرتزقه شدوا من المغاربه سلحوهم، الله هاك سير دخل، راه هنايا فهاد هاد المنطقه ديال الصحراء الجزائريين ما كاينش اللي حاضي، حيت بولزارو كيدخل وكيخرج كيبغى، وحتى نتوما سيروا دخلوا وخرجوا ورجعوا بحالكم، وسيروا شي كومبلكس بترولي bombardez-le et revenez ici. C'est pas possible. راه الجزائريين حاضين شكون الداخل والخارج. سينو لو كان الجزائريين ما كانوش حاضين، لو كان شحال من واحد من المغاربه اللي قلبهم، حيت كاينين شي مغاربه اللي كيقولوا هاد الزبل هادو مالهم 40 عام هما برزطينا، يلا بوم تنمشيو 4 5 الناس يتسلحوا كوم يلفو، يمشيو يقنبلوا لك شي كومبلكس بترولي ويرجعوا بحالهم. لا، les frontières elles sont surveillées, ils savent qui rentre, ils savent qui sort. Donc quand toi tu permets à des gens de quitter ta frontière et de leur permettre de rentrer, c'est que c'est toi qui agis. واش هادوك الناس ما كتحكمش فيهم في بلادك؟ ولا هذاك التندوف ما بقاش ديال الجزائر ولا ديال بوليزارو، لقاوها مع الصحراء الغربيه؟ هي هذه دابا على هاد الحساب. ولهذا انا كنقول لكم انا راه كيبقى فيا الحال ملي كنسمع الصحفيين والسلطات المغربيه بنفسها كتقول بحال الا حنا كنضربوا مع البوليزاريو. هو يا با دو بوليزاريو، il n'existe pas le Polisario. Polisario, c'est l'Algérie. C'est l'Algérie qui a créé le Polisario, qui a créé la race. Bon, l'Algérie, elle a hérité du Polisario. Elle l'a pas créé, mais elle l'a hérité du Polisario, qui a été créé avec les Espagnols et tout le truc. Hein, donc, le général Salazar ou Khmer. باش يبقاو هما في اسبانيا. ولكن شكون اللي خداه من عند القدافي؟ بومديان هو اللي خداه من عند قدافي اون 76. شكون اللي اعلن في الجزائر في تندوف الجمهوريه الصحراويه؟ بومديان. ما كنقول بومديان، حتى الولد الحرام اللي ربي عطاه الجزاء ديالو راه هو باقي ناعس، راه وباقي غيتعلم. انا بوغ موا صافي والله ما كذب، سي لو دوزيام شارون هذاك اللي كاين في الجزائر، اللي دابا باقي عاد ربي كيعذب فيه. شارون بيس، فهمتي؟ وان شاء الله يطول عذابه باش ياخذ الجزاء ديالو، حيت هو كان العقل المدبر. لا هو ولا داك محمد تواتي، جنرال محمد تواتي وشحال من واحد، كلهم لي ماتيير غريز ديال لي بوفوار اون بلاص. حتى محمد تواتي سيتي جوست اللي كانوا كيسميوه المخ. حتى يا تبت 5 6 عاد جرى عليه بوتفليقه، هو اللي عنده داك الجورنال اكسبرسيون دي زد لو سيت. ولا هذا ديالكم ميت le mort vivant qui est chez vous en Algérie, c'est lui qui donnait la matière grise de Boumedienne, c'était lui. Et certainement, la marche noire, dès les 350 000, les 45 000 familles algériennes, marocaines, c'est certainement lui qui a donné l'idée, le Boumedienne. Boumedienne, c'était pas quelqu'un de très très intelligent. C'était un arriviste qui tenait vraiment à avoir le pouvoir. Si, c'est tout, ça s'arrête là. Mais la matière grise, qui était beaucoup plus, comment dire, cultivée que Boumedienne,
Il était beaucoup plus cultivé que Boumediene. Alors c'est pour ça que bon, ربي راه ما كينساش. راه tu savais ce que c'est que داوي ديال des dizaines de milliers de personnes. Ah, c'est pas, il y a obligatoirement, ça s'entend quelque part. Et ça revient sur la personne. هادشي اللي كنقول بغيت نقول لكم. ولهذا pour moi بغيت نقول لخوتنا الصحفيين ولا السلطات, essayez de moins de vous mettre au même niveau qu'une bande de mercenaires, puisque vous-même vous les traitez de mercenaires. Vous-même vous les traitez de mercenaires. Et quand même, je sais que il faut pas ménager. Pour moi, on doit pas ménager l'Algérie. Il faut l'Algérie, il faut la mettre à toutes les sauces. Parce que كتهربوا من كتحاول زعما كتخفوا عليها. ما خصناش ماشي واش هادشي فين منين جايين احنا منين شكون اللي كيخلص اللوبيات في امريكان؟ شكون اللي كيخلص اللوبيات في اوروبا في لا كوميونيتي اوروبيه؟ شكون اللي واش هاد المرتزقه عندهم المال؟ عندهم هاد لي كابيتaux qui sont en train de donner semer à droite et à gauche. Mais c'est l'Algérie qui est en train d'acheter des voix. C'est l'Algérie. المشكل وهو المشكل que l'Algérie, les Algériens ne veulent pas comprendre. المشكل هو هذا. كنشوف بعض النوبات الجزائريين qui agressent le Maroc, qui attaquent le Maroc, qui font des vidéos de l'information, la presse algérienne. Quand vous voyez des journaux, donc les journaux, pourtant, donc les journaux, actuellement, vous prenez Algérie patriotique, actuellement. ضد السلطات الجزائرية. مي هذيك قضية المغرب ديما ضد المغرب هذاك. واحد الوقت كان كيلحس الكابا، سيتي ان شيات ديال السلطات. على ليبوك ملي كانوا لي جينيرو كيحكموا، باقي خالد، باقي مديان، باقي هذوك، حيت ولاد هذوك الجينيرو هما اللي كانوا مسيرين هذاك الجريدات. فهمتي؟ دابا ملي جراو عليهم وملي داروا قانون، كاع دوك الجينيرالات ما بقاوش عندهم الحق يدويو في السياسه ولا يمشيو للحبس. عقلتو هذاك كانوا دوز فيها 11 شهر داك جينيرال حديد ولا حديد، حيت قال لا هادشي راه عيب تفريقه، قال هاد النظام كورومبي وهاد النظام ما خصوش يبقى، ما راه بغينا يبقاو يستمروا. دوزو 11 شهر. فهمتي؟ هذاك جنرال حسن راه باقي الان في الحبس، ضربوه 5 سنين حيت صاحب مديان. باش نقول لكم هذوك الناس كاين شي وحدين لونتي ماروكانيزم il est ancré chez eux. والو كاع الامور تحاول تصلح، غادي يبقاو ديما ما يحملوش المغرب. حيت هذوك الناس هذوك صحاب استقلال ديال الجزائر. انا ديما قلت لكم باللي لو بروبليم دو سارا ne va pas se résoudre ni à l'ONU ni quoi que ce soit. Il a des chances d'être résolu حتى هاد لا جينيراسيون ديال الاستقلال ديال الجزائر، لا جينيراسيون ديال هاد لي فيايار اللي كاينين في الجزائر، اللي جابوا ماشي اللي جاب ما جابوا والو، اللي جاو استعمروا الجزائر من بعد 62 من 62. فهمتي؟ اللي داروا كو ديتا كونتر جي بي ار، وداروا كو ديتا كونتر بن بله، وبقاو الى يومنا هذا. هادوك سي توس دي فييار. راه هو داك المجرم اللي ناعس دابا كيحكم في البلاد، لو دوزيام هوم ابري لوي كي سابيل بن صالح، باترون ديال السينا ولا داكشي. كاع لي فيو اللي عنده فوق 70 عام، الصغير فيهم راه عنده 70. نهار اللي
يجي الريح يصدفهم يديهم il y aura peut-être des chances حيت n'oubliez pas que هاد واخا لا جينيراسيون اللي تبعتهم c'est-à-dire ceux qui ont 50 ans, qui ont 40 ans, qui ont 60 ans. Qu'est-ce qu'ils ont connu du Maroc? Ils n'ont connu que le Sahara. Le Maroc, Maroc Sahara. Mais si, Maroc économie, Maroc politique, Maroc sport, Maroc plusieurs non, Maroc Sahara. Les informations en Algérie, toutes sortes d'informations quand on parle, quand on veut parler du Maroc, on parle du Sahara. Et c'est tout. Alors, pour l'Algérien qui a maintenant 40 ans, 50 ans, 60 ans, الشيء اللي كيعرف كيقول لك مغاربة المستعمرين ما عرفوش باللي حنايا قبل ما يستقلوا هما قبل ما يكونش عندهم وجود ماشي يستقلوا ما بقاش نقول خصنيش اولا la dernière fois une personne qui m'a fait cette remarque et je l'en remercie parce que vraiment après l'avoir bien mastiqué je me suis dit ouais il a raison dans ce qu'il a dit قال لي ما تبقاش تقول نهار اللي استقلوا علاش هما كانوا مستعمرين واش كانت شي دوله قبل منهم واش الجزائر اكزيستي افون نو دونك حنا وي on peut parler d'estiqlal parce que le Maroc existait déjà il y a eu cette période d'une quarantaine d'années اللي جات فرنسا دارت لينا البروتكتورا ولكن ما خدك les 40 années il y avait toujours le roi et avant Medjé français il y avait le roi il y avait le royaume du Maroc بالسفارات ديالو بكل شيء كيجيو الناس عندنا هنا والمغرب معروف ذاك الوقت ماشي سي با ان سيكل 2 سيكل 3 سيكل 4 سيكل il a toujours existé mais simplement قال لي سيدي ما تبقاش تقول استقلال نهار اللي خلقوه le jour où l'Algérie a été créée parce que en fin de compte c'est vrai dans ce qu'il dit le gars ils n'ont jamais eu d'indépendance ces gens-là c'est le parce que c'est quoi l'indépendance c'est quand quelqu'un est un pays je dis pas quelqu'un quand un pays qui existait déjà a été occupé colonisé ou peu importe et qu'après bon l'occupant s'en va et puis donc ils deviennent indépendants ils ont leur indépendance là il y a pas eu d'indépendance il y a une création d'un état c'est la différence il y a eu création d'un état qui s'appelle l'Algérie l'Algérie n'existait pas اسمحوا لي راه ماشي اليوم ماشي معكم غا دقه والكاس عاد زيان il est bon alors قلت لكم je sais qu'il va y avoir certains qui vont me dire qu'il est impoli de mâcher tout en discutant. Et aujourd'hui, c'est exceptionnel. Nous fêtons deux fêtes. Nous fêtons la nuit du 11 janvier, le jour du manifeste de l'indépendance. C'est là où les Marocains ils ont dit basta. On veut plus de vous, les Français. On veut que ce soit nous qui gérons notre pays. On veut plus que ce soit vous qui donnez le ministère de la Justice, le ministère des Affaires étrangères, le ministère de l'Intérieur, le ministère du Commerce. ويتوش الدين كلشي نهار الاول ما تاخذناش على هادشي. جينا قلنا لهم سيدي حنا بغينا نسيروا بلادنا ديالنا وسيروا الله يجعل البركه. راكم خديتوا حقكم داكشي اللي كتسالونا وخديتوه بركه. داكشي علاش جيتو نهار الاول والله ça suffit. Maintenant on veut se gérer nous-mêmes. Ils n'ont jamais accepté ça et c'est là où ça a démarré. La vraie révolution marocaine a démarré
avec le manifeste de l'indépendance. Le reste, les années 50, la déportation du roi et tout le truc, la révolution du roi du peuple, le fait de la fête, tout ça c'est devenu après. C'est les conséquences ديال المغاربة هذاك القلب تكلم ناض. وداكشي اش كنقول، هذوك الاخرين ما كانش عندهم القلب، بقاو ساكتين على الاستعمار اكثر من قرن. de 48 à 1954 صافي. قبل 48 ناضوا ضربوا ما هادي سي با او ان بلوس دو سا، شي وحدين مخلطين كانوا معاهم الترك بحال الجالي ملهي. احمد باي سيتي با الجيريان، سيتي ان ترك ماشي. شي وحدين منهم هاد صحاب نوراني وداكشي صافي حطوا السلاح، وحنايا على قبلهم كنا العصا. Il y a eu 800, plus de 800 soldats marocains qui sont morts في la bataille d'Isly. Et malgré tout, جاو قال لك حنا غدرناهم، يلا بغاو يهجموا، بغاو فرنسا تدخل المغرب باش يبقاو على خاطرهم هما. المهم حنا ولفنا ديك الهضره ديالهم، ولفنا النفاق ديالهم، ولفنا لانغراتيتود ديالهم، لانغراتيتود اللي ما كيعقلش على الخير. ولفنا داك السياسه ديالهم، دوك الناس ما كيعقلوش على الخير. داك التضحيات ديال المغاربه وشي بحال كبينا الماء في الرمله. ولهذا بون الموضوع اللي كنت كندوي هو ملي قلت لكم انايا على قضيه البوليزاريو. علاش جبت الهضره على المغاربه؟ ما خصهمش يبقاو يقولوا، خصهم توجور يقولوا l'Algérie a envoyé le Polisario. Là, mais toujours mélanger l'Algérie à toutes les sauces. Parce qu'en fin de compte, le Polisario, il est chez elle. C'est de chez elle qui nous vient le Polisario. ملي كي ما نقدرش نوض نعاود نقول راه الجزائر هي اللي كتصرف داخليا وكتصرف خارجيا. ومناش كتصرف؟ من مال الجزائريين. انا اللي كنشوف pourquoi en fin de compte il n'y a que les arabes qui sont comme ça. القوري ولا الشينوي ولا الاسيوي ولا n'importe qui. Quand tu vois que l'horizon est bloqué, il fait marche arrière, ou bien il va يمشي عند العدو ديالو ولا سميتو يحاول ينطر منه ما قد كيقولك لا ضايع ni perdant. Faut pas qu'il y ait de perdant. Et les choses s'arrangent. Il n'y a que les Arabes qui sont jusqu'au boutiste. طارت معزة وما يتراجعش، وخا في الاخر غياكل العصا. ياك شفتو صدام حسين، شفتو القذافي، وشحال من حكام. وهذا دابا الجزائريين ماشي ينوضوا يفكروا ويقولوا حيت مام دابا الوانو دابا مابقاش كتذكر على الريفيروندوم، مابقاش تذكر على الريفيروندوم، مابقاش كتذكر عليه، ولا لوتو ديتيرميناسيون، ما بقاوش. شوف لي ريزوليسيون مؤخرا هاد السنين الاخرى كلمه ريفيروندوم ولا ديتيرميناسيون ما كاينينش في القرارات. كاين غير اون سوليسيون
juste et durable. Juste pour les deux. Qui soit accepté par les parties en conflit. القرارات المؤخرة ديال الأمم المتحدة دي سوليسيون كي سوا اكسبتي. دونك حنايا الا خرجت واحد لوزوليسيون ما عجبتناش كون اكسبتها ما ديزاش، الا شي دارت سوليسيون ما عجبتش الجزائر ما ديزاش. دونك حتى لين غنبقاو هكا حتى لين هاد العداوة ديال المغرب والجزائر تبقى مداومة. الوغ كو بورتون الجزائر راه عندهم هادوك السياسيين راه كيشوفوا بعينيهم كل ماروك المغرب راه عمر ما غادي يتخلى. راه بحال الا دابا كتقولوا نتوما بحال الا كتقولوا اسرائيل غادي تتخلى على لا سي جورداني. يا بلي سي جورداني هذاك عباس وصحابو داك سميتو غير زواق محطوطين. سي جورداني كلها راهي دابا كلها ولات صافي ما بقاش ولات شو غرويير بيغ كو الغرويير دوك مع لي كولوني اللي كاينين تما صافي. واش غادي تجريو على هادو يجريو عليهم من تما؟ واش ولهذا خص يفهموا هاد الجزائريين يفهموا راه المغرب راه عمر ما غادي يتخلى على الصحراء. راه اون تري تري غروند بارتي ديال لي زانفستيسمون ديالو اللي دار هو سي دي ديزان دو مليار دو دولار qui ont été investis au Sahara. Le Sahara était quand les Espagnols ont quitté le Sahara, il n'y avait rien. كان غير الخيم ou les casernes, c'est tout. Quelques maisons, quelques trucs. كان الصحراوي كان يسكن المعز ديالو معاه دارو. Il n'y avait pas de boulevard, il n'y avait pas d'immeubles, il n'y avait pas des lampadaires électriques, il n'y avait rien. Il n'y avait pas de... Il n'y avait même pas de port. Le Maroc est venu et il a récupéré l'art ديالو. ماشي juste récupéré. ولكن بحال عرفتو ملي l'Allemagne quand le mur de Berlin en 89-90, le mur de Berlin est tombé et que l'Allemagne a récupéré l'Allemagne de l'Est. L'Allemagne de l'Ouest a récupéré l'Allemagne de l'Est. Vous savez le niveau de vie. خصكم تشوفوا l'Allemagne de l'Est كيف كانت. أنا راه عشت تما عرفت l'Allemagne de l'Est. Je sais ce que c'est que l'Allemagne de l'Est. C'était invivable. C'était vivable juste pour les gens qui يمشي يسكر ولا يجي يسيدو, mais c'était pas une vie là-bas, les gens honnêtement. C'était un pays chômeur. Quand l'Allemagne de l'Est, quand le mur est tombé, l'Allemagne de l'Est est devenue un pays de chômeurs. Ouelou, y a rien. Tout داكشي اللي فاش كانوا خدامين مشى ما بقاش عنده بحال je vais vous expliquer. Si vous vous souvenez, avant dans les années 70, il y avait pas encore d'ordinateurs, enfin les ordinateurs que vous connaissez, personnels, les PC. Il n'y en avait pas. Il y avait les anciennes machines comptables, mécaniques, électromécaniques. L'Allemagne de l'Est c'était un pays fort dans ce domaine-là. Et ils exportaient des machines comptables et électromécaniques partout dans le monde. Mais simplement, avec l'arrivée des PC, l'arrivée de Windows 3.1 et puis de Windows 95 et puis du PC, de la série Microsoft Word, les calculs, oh là là, Excel, enfin les 4 séries, les 4 logiciels
que tout le monde connaît, Excel, Word et ainsi de suite. La base de données et le quatrième, je me rappelle plus ce que c'est. Moi. Et puis toutes les boîtes, les sociétés se sont mises à faire la comptabilité sur des PC et des imprimantes à côté. Déjà, ça commence avec le 3.1 avant de passer au 95. Et ces gens-là, en Allemagne de l'Est, ils étaient perdus. Ils ont essayé de suivre le mouvement, mais impossible dans le domaine électronique et informatique. Ils ont essayé d'inventer quelques ordinateurs comme des caisses, alors qu'aux États-Unis on faisait des petits ordinateurs. Moi, c'est des gens qui se sont retrouvés tout un pays au chômage. Et l'Allemagne de l'Est, elle a investi des dizaines de milliards de Deutschmark. Des dizaines de milliards, ou d'euros, je ne sais pas à l'époque, est-ce que il y avait l'Europe des 27 ou pas. Le mot, c'est monstre. Pour que تنوض واحد بلاد كلها تصرتها tu as juste le niveau de vie ديال هادوك الناس مع هادوك الناس. هذا كان كيربح 1000 فرنك، الاخر كان كيربح مثلا 50000 فرنك في الشهر. سي ان اكزومبل كو جو دون. هذا كيشد 1000 فرنك، الاخر كيشد 50000 فرنك، وخص تقادهم. هذاك مولا 1000 فرنك خصو تا هو يشد 50000 فرنك. Et c'est des millions de personnes, c'est pas, ou dire, tu vas essayer d'encourager les investissements de l'Ouest vers l'Est. Tout ça, c'est pas facile. Mais c'est exactement ce qu'a fait le Maroc. Le Sahara. اجي حسب لكم حنا جينا وهكاك حنا ادينا الضرائب، ادينا لا بي اس ان. vous en souvenez, il y avait l'impôt qui s'appelle PSN, participation, la solidarité nationale. On payait 1500 dirhams. Toutes les boîtes du Maroc payaient 1500 dirhams. Moi, je payais 1500 dirhams, tout le monde payait 1500 dirhams. Chaque année, on les donne. Et puis, il y avait plein de choses que, bon, plein de zaf. Les ravitaillements, السلعة كتمشي من هنا للمغرب، من الشمال تمشي للجنوب، من اكادير كيفورنيسي تو سكيفو تو من لو بور داكادير كلشي كيمشي من هنا كلشي السلعة كتمشي باسكو نوبليي با كا ليبوك تا هو المغاربة كانوا كيمشيو كينميو المنطقة. Donc c'est des gens qui doivent trouver quoi vivre, avec quoi manger, quoi vivre. Des sociétés marocaines qui ont été là-bas bâtir des dizaines de milliers de maisons. Et puis, il y a pas que ça, c'est pas une histoire d'argent aussi, c'est pas juste une histoire d'argent, c'est une histoire, بلادك كيف حنا المغاربة ضربنا باش خرجنا فرانسيس. قلنا لهم لا حنا بغينا استقلال في 1944 في مانيفيست ديبوندونس، بغينا نسيروا امورنا، ما بقيناش بغينا فرنسا تسيرنا تجي هي دير لنا المحكمات ودير لنا الداخليه ودير مينيستير دي زافير زيترونجير اللي تكلم في بلاصتنا وكلشي. صافي بغينا حنا نقوموا. سي سكون ا في نو لو سار سي اكزاكتومون باراي. سي نوتر بيي et on doit le mettre à niveau. C'est ce qu'on a fait, nous l'avons remis à niveau. Le Maroc. Et puis c'est notre pays. Tu peux donner une partie de من كتفك ولا بيدك. بون صبرنا كنا بقينا واحد الوقت ما كانش المغرب ضعيف وكل شيء. ils ont profité les Espagnols, ils ont profité les Français. Bon après قلنا لهم يجي بعد درنا الاسبانيول قلنا لهم يلا بركه. في 56 قلنا للاسبانيول بركه عطونا الاراضي ديالنا، طلقوا لينا الاراضي ديالنا. هذاك الساعه كانوا شادين لينا طرفيه، شادين لينا سيدي افني، شادين لينا الصحراء، والان باقيين شادين لينا سبته ومليليه. نضنا حنا في 56 ما كنتوش الجزائر، ما كانش عندها وجود.
فعلا داكشي اللي خصني نقول، ما كانش عندها وجود، ما كانتش ماشي استقلال، لا ما كانش استقلال، حيت الاستقلال ما كانش، عمر الجزائر ما استقلات، كانت باقي ما تخلقات الجزائر، فهمتي؟ دونك حنا داك الوقت طلبنا حقنا، دوسيات مشاو، ملفات مشاو للامم المتحده في 58. قبل من بعد الامم المتحده قالوا للسبنيول ونوض رجع تفاهمي مع المغاربه باش يكالميونا. نضنا حنا نوضنا الصباط مع السبنيول، نضنا ضربنا مع السبنيول في 58. المغاربه الجنوب مع الصحراويين اتحدوا وعطاو الدق للسبنيول. جات فرنسا من تندوف، حتى ديك الوقت الجزائر هي كانت في صح فرنسا، وفرنساويين اللي كانوا في تندوف مشاو عاونوا السبنيول. ناض ملي شاف عليهم الدرك وداك الشيء، حيت المغاربه بغاو يعاودوا ينوضوا داكشي، قالوا مالي هاك عطاونا طرفايه، بغاو يسكتونا زعما. حنا ما سكتناش، بقينا ديما كنطالب، حيت هذا هو المشكل. حنا نو سوم دي زوم دو بي، كنحاولوا باي ما يمكن نجتنبوا السلاح، الحوار يمكن احسن، وداك الشيء اللي هو هذه شحال من عام وحنا هادشي غير الحوار. وهذا الشيء علاش هاد المشكل هذا ما كان، لو كان جاو الملوك المغاربه بحال الحكام الجزائريين، والله الا كان شحال هادي ناض الحرب ما بين المغرب والجزائر على قضيه الصحراء، باش ديك النفط. كنقولوا على الله وعسى هاد الناس يديروا عقلهم، على الله وعسى يشوفوا راه الجوره والاخوه داكشي اللي شركنا، على الله وعسى غادي راه داكشي كنقول. سي ان غير هما دوك الناس ما بغاوش يشوفوا الواقع، كوم كوا لو ماروك نو فا جامي، سي جامي كاع، سي او ديرني روكور، كاع او ديرني روكور. والله لا je pense pas qu'il y aura ce dernier recours, et que même s'il existe, on va se péter la gueule tous les deux entre nous, une bonne fois pour toutes. Et mettez-vous bien ça dans la tête, que votre ferraille au bout de quelques années ne va plus rien valoir, et que le Maroc n'arrête plus maintenant de s'armer. Si, comme quoi, si jamais ça va péter, on va vous faire mal. Si, pour que jamais, plus jamais vous ne vous relevez. Mettez-vous ça bien dans la tête. Et ça, qui nous mène vers ça? Est-ce que c'est nous? Nous, on est dans notre Sahara. Un Sahara que nous avons tout le temps demandé à l'ONU. Nous l'avons récupéré en 75. Toujours par la négociation. Parce que nous avons commencé à négocier bien avant. Si on avait pris des armes, par exemple en 70, ou juste en 69 quand Sidi Ifni nous a été rendu, et qu'on a continué les armes, l'Algérie il n'y aurait jamais eu de Polisario. Il n'aurait jamais existé. Puisque le différent serait entre le Maroc et l'Espagne. Nous, on a laissé la chance à certains généraux espagnols de créer le Polisario, d'où les Algériens, c'est-à-dire le Boumedienne et le Gaddafi, ont profité pour le récupérer, ce Polisario, et le diriger contre le Maroc. Mais les premiers membres du Polisario, ils n'étaient pas pour une indépendance. Ils étaient pour le rattachement. شي وحدين علاش حساب لكم هذاك السيد مصطفى السيد، شكون اللي قتلوه الجزائريين في موريتانيا، حيت ما تفاهمش معاهم. هي هذيك فاش داروا هذا ابراهيم ماشي ابراهيم، غير لوطر اللي مشى لجهنم،
عبد العزيز محمد عبد العزيز الله يلقيها لهم. فهمتيو؟ ولهذا انا ملي كنتكلم معكم كنقول لكم هاد القوم الكافرين اللي كيحكموا في الجزائر عارفين باللي هاد ليستوار ديالهم هما ne va jamais aller ما كاينش une sortie ديالها. عارفين il y a même pas 1% de chance que le Sahara devienne indépendant. Il n'y a pas 1% de chance. Quitte même à ce que toute la région s'enflamme. Il y aura jamais. Il y aura jamais. راه غير كيكبوا الماء في الرمله هما عارفين هاد الشيء وباركين زايدين فيه وباركين عاد كيخسروا الدراهم ديال النفط باش يأديو المغرب. ماشي باش دابا المشكل هما يفون دون بيير دو كو. ils ne veulent pas ما بغاوش واحد النمو اقتصادي ديال المغرب باسكو واش تخيلوا دابا تخيلوا هاد الملايير ديال الدولارات اللي خسرنا غير في السلاح. ما كندويش على التنميه ديال الجنوب المغربي لا كان غير السلاح اللي كنشوف عندنا 3 مليار و دومي باغون من قدام غتولي حتى 5 المليار في العام ديال السلاح. واش عرفتوا هاد 3 المليار ونص ولا 4 ولا 5 عرفتوا شحال فيها من طريق شحال من اوتورود شحال من اوبيتو شحال من ايكول شحال من ليسي شحال من حاجه. هما هاد الحوايج هما اللي كينميو الشخص. ملي الدري غادي يلقى دي مويان ترونسبور داك اللي في الباديه باش يمشي للمدرسه ما يضربش 3 4 5 كيلومتر بي في ليفير اي تو تروك. ملي كيلقى لي مويان ديال التدفئه كونتر لو فروا ملي غادي يلقى لي فاسيليتي دو في d'existence, les facilités d'existence à l'individu. شكون اللي غيجعلو ما يقراش ما يتقاش ما يدير؟ راه هذوك اللي كينحارفوا اللي كيخرجوا من المدرسه غير حيت يا با يو دو كونديسيون سينون با يا دي جون الناس اللي ما قراوش ما تثقفوش وما فهمتي ما تكونوش اشنو هو quel est le but de l'existence الحياه وهو servir la société. À quoi ça sert d'exister sans servir la société? داك الانديفيدواليزم ديالك بوحدك انت واش كتعرفوا النحله علاش كتعيش؟ واش كتعرفوا النمله علاش كتعيش؟ c'est de là qu'il faut prendre des exemples. Une abeille vit pour la communauté. Elle travaille pour que la communauté existe. Elle ne travaille pas pour la reine ou pour ça ou là, non, pour la communauté. La fourmi, c'est exactement, elle travaille pour la communauté. Nous aussi, on doit travailler comment travailler pour la communauté? Essaye d'acquérir le savoir. Essaye de t'éduquer. Essaye de t'instruire pour partager ce savoir. C'est ça, quand je dis travailler pour la communauté. Quand si tu deviens médecin, c'est pour soigner les autres. Tu leur donnes. Quand tu deviens technicien, savant, quelqu'un qui a acquis des connaissances, tu vas partager tes connaissances. Tu vas fabriquer quelque chose qui va aider les autres à se déplacer, à vivre, c'est ça le partage. Hein? Mais quand tu produis, tu crées تولد un chômeur. Quoi ça nous avance? تولد لي عساس ديال الطوموبيلات. Quoi ça nous avance? تولد لي عساس ديال لا بلاج باراسولات العساس هادي ولا دوك لي ميتيي اللي ما عندهم حتى منفعة المجتمع. À quoi ça nous avance? Non, c'est pas de ça. C'est كنقول لكم خرجت على لو سوجي.
Est-ce que ça, Baki, encore une autre fois. Je reviens au sujet. اللي بغيت نقول وهو هذا الجزائريين الحكام عارفين، هما راه عارفين باللي راه المغرب راه ما غاديش يتخلى على الصحراء، ولكن قلت لكم هما دون بيير ils font deux coups. Ils nous empêchent de terminer, d'évoluer. Comme je vous ai dit, rendez-vous compte des milliards dépensés dans l'armement s'ils étaient investis pour le bien du Marocain. On aurait un Marocain beaucoup plus cultivé, beaucoup plus civilisé, beaucoup plus instruit, beaucoup plus qui tient compte du respect de l'environnement, et qui peut-être même en ayant acquis le savoir, en s'étant éduqué, en s'étant instruit, va essayer de faire moins de gosses, moins. Et puis on va essayer d'être mieux de ce que nous sommes actuellement, moins nombreux aussi, ce que nous sommes actuellement. هما هادشي ما بغاوهش هاد تقلع عليهم، حيت هما au moment où nous avons investi dans le domaine agricole et que le Marocain arrive à manger à sa faim, au moins ils avaient investi dans la sidérurgie et la métallurgie, parce qu'il y avait des rentrées d'argent. Et puis il est arrivé un moment où ils se sont aperçus que tout ce qu'ils ingurgitent, كاع العلف اللي كياكلوه كيجي من برا. في البلاد عندهم اراضي شاسعه ما كتوكلهمش. حنا سي فيني دابا هذاك قضيه غادي نوضو نضربو باش نوكلو الشعب ديالنا. الشعب ديالنا الحمد لله كنوكلوه، كنسقيو الاراضي، عنده الماء ما يشرب، عنده كلشي. دونك الجهد ديالنا اللي جاي ما غاديش نديروه اوتوماتيك، ديما كاين، هي كاين ديما شويه، ديما كنزيدو كنتحسنوا في ميدان الفلاحه، راه ديما كنتحسنوا فهمتي، الفلاحه والزراعه وكلشي ديما كنتحسنوا، ولكن الجهد ديالنا الكبير ما غاديش نديروه تما، غنديرو حاجه اخرى، اقتصاد. لو بلان دانفستيسمون اللي ولا دابا مستقبلا ان شاء الله سي دون الدومين بحال هادشي ديال صناعه السيارات، صناعه الطيارات، صناعه في لا تكنولوجي، في داكشي فهمتي. ما بقاش داكشي ديال الجهد ديالنا كنا نحطوه في الفلاحه، وهما راه يلاه دخلوا داك الميدان. دابا حنا صافي داك الميدان هربنا عليه، صافي راه بقى اللور، بغينا نتلاحوا الميدان اخر. هما بغاوكش تمشي لميدان اخر فهمتي، ما بغاوكش، بغاوك تبقى مجاور معاهم. سي بور سا كو جو دي d'une pierre ils font deux coups. كيخليوكش سيدي هذوك الفلوس اللي غتخسرهم باش دير التنميه، باش جهه اخرى وشريهم سلاح. حنا راه كنشريو سلاح فهمتي، ونزيد ونبرزطوك في الساحه الدوليه، ونديرو لك واحد اون بيت ارمي à vos frontières pour vous faire chier. Alors le Maroc est obligé, il est obligé de s'armer. L'argent avec lequel il aurait pu améliorer le sort des Marocains, nous sommes en train de dépenser en armement. Par la faute de qui? Par la faute de l'Algérie. Elle ne veut pas que nous nous émancipons. Elle veut pas elle veut pas qu'il y ait chez nous que les Marocains vivent bien mieux que ce qu'ils sont maintenant. L'Algérie ne veut pas qu'il y ait les meilleures écoles, qu'il y ait les meilleures avenues, qu'il y ait les meilleurs ports, tout ce qui est. Parce que quand t'as de l'argent, tu peux faire ça. Tu vas exiger.
انت ساكن في واحد الدوار ما عندكش طريق، غادي تقول السلطات ديال المنطقه تما ولا الجماعات وديروا لنا طريق ودخلوا لنا الضوء وجاوبوا لنا الماء حتى لديورنا. ما يقدروش يقولوا كل حيت الدراهم كاينه، ولكن دابا راه ما جوج فرانك اللي كندخلوا لنا شي حاجه كنشرو بها السلاح وشي حاجه راه كنديروا نسقموا بها البلاد. ها اللي بغيت نفهم، هما هذاك الشيء اللي ما بغاوكش تنمي بلادك باش تبقى باش هما هذوك الحكام ما يدوروش فيهم الشعب ديالهم، يقولوا ما شوفوا المغرب راه ما عندوش حتى الثروه اللي عندنا حنايا الغاز والنفط وما درناش داكشي اللي دار هو. الوغ راه سي دي كالكول، هادشي سي بلانيفيي. هادوك علاش كنقول لكم المخاخ، علاش ملي تكلمت لكم قبيل على محمد تواتي المخ، وتكلمت لكم على بوتفليقه يامت بومديان وانسي دو سويت. سيتي نومبرو les têtes pensantes algériens. Comment se faire le Maroc? Comment essayer de retarder le Maroc? Parce que ils l'ont compris dans les années début 80, 85, 86, la décennie noire ou avant la décennie noire. Ils avaient ils étaient en train de détruire toute l'industrie métallurgique et sidérurgique. Ils l'ont vendu à la ferraille. Ça ne marchait pas. يلا بقات وزين واحد وهو دار الحجار، هو اللي باقي من دوك العهد واحد. ما كلشي لي toutes les installations, les grandes usines, les investissements qu'ils ont fait énormes, كلشي tout a été bazardé. Et bon, quand ils ont tout bazardé, ils se sont retrouvés ni avec ça, ni avec l'agriculture. Sauf que le Maroc n'a pas investi de l'autre côté. Il n'a pas investi dans la métallurgie, la sidérurgie. Il a investi directement dans l'agriculture. On va faire nourrir le peuple en premier. Et c'est pour ça que, pourquoi il y a eu la révolte dans les années 80? Pourquoi il y a eu la décennie noire? Parce qu'ils voyaient la télévision marocaine. Et le Maroc le faisait exprès. Les politiciens marocains le faisaient exprès pour le montrer aux Algériens. Regardez, après les informations ديال التسعود في 9:30 ملي كتلحق 3-4 مينوت الاخرى كيدوزوا لك لي مارشي ماروكان. هذا من هنا اليوم هنا في هذه المدينه شحال خويا البطاطا، شحال خيزو، شحال اللفت، شحال مطيشه، شحال الليمون، شحال التفاح، شحال اثمنه. والجزائريين كيشوفوا داك الشيء كيقولوا واه ils tous les Marocains ils ont وهما دايرين لا كو. كتعقلوا على سوق الفلاح، كتعقلوا على الطرابندو. Donc les Algériens, ils se sont dit ils vont nous refaire encore ça, les Marocains. On s'est fait avoir déjà auparavant. Il y a eu un soulèvement populaire. Ils vont encore nous le refaire maintenant. Ça y est, c'est fini au mois de bas. Ça fait, ils vont plus s'occuper de l'agriculture. Ils l'ont l'agriculture. Alhamdoulilah. أنا والله ما كتب عليكم إلا هاد الأيامات كنمشي le marché et je vois de nouvelles variétés de fruits qui sont produites ici au Maroc. كنشوف لك كيقول لا ديال المغرب هذا راه ديال المغرب، لا هذا ديال المغرب. Et autre chose, vous vous souvenez, je vous avais fait il y a quelque temps une vidéo sur le kaki. Le kaki qui nous venait من l'Afrique. بين فاحنا ديما الحمد لله ولو ما كنا واحد الوقت ما كنتجوش، ولينا كنتجوه دابا هنا في المغرب. La nonne aussi on le produit au Maroc. Tous les fruits, le kiwi on le produit au Maroc. Le kaki, le kiwi, le nanon, il y a encore les ananas qu'on ne produit pas au Maroc. Mais les bananes, c'est طريق طنجة من رطفوت الرباط ليه. C'est inimaginable ce qu'il y a comme serre. Le nombre de serres, les kaini, quand on voit des milliers de serres, c'est bon, j'ai bien, alhamdoulilah. On s'est donné à ça. قبل كنتي كتشوف داك الشيء غا في اسبانيا وفي داك الشيء، مي maintenant ما في
الور انا كون كنمشي للمارشي كنشوف هذاك الكيوي ماشي الكيوي الكاكي لو كاكي ماروكان جون اشيت تو التو ما بقاتش هذيك الافريكان ملي كنت كنشرو كان داك كينشف لك اللسان الفم في هذا الماروكانو les Marocains sont arrivés à faire un kaki au Maroc meilleur que le kaki africain. كتاكلو نورمال عادي بحال قطعتي une pomme ولا داكشي ولا le goût ديالو sucré bien comme il faut. C'est ça. Et ainsi de suite, les autres fruits. Ça, je me dis, il y a autre chose. Les Marocains sont arrivés maintenant, la saison. Et chez nous, les oranges, il n'y a jamais de coupure. Et toute l'année, nous avons des oranges. Toute l'année, nous avons des bananes. Toute l'année, nous avons des pommes. Il n'y a pas de coupure, il n'y a pas de... Toutes saisons. Toutes les saisons, on les trouve au Maroc. Tous les fruits, toutes les saisons, vous les trouvez. Ce n'est pas, non, وقت التفاح مشات ما بقاش تفاح، وقت البعويد مشى ما بقاش البعويد، وقت البنان مشى ما بقاش لا يا تو الطون شي نو الحمد لله يا تو الطون. سان هادشي وما راه باقيين عليه عاد شحال غيلحقوا ليه. راه حنا ماشي لا صبحاتين وضحى ولينا بحال هكا، ولينا دولة فلاحية ولينا كنصدروا للخارج، وما حاجة واحدة اللي كيصدروها ماشي كيصدروا كاع إلا بطاطا. وهذيك بطاطا راه غا سياسة أول. Tata parce que il faut bien donner quelque chose au peuple à manger. Il faut bien donner quelque chose. Au moins, allez, كل بطاطا، allez، وبالله فمك. كل بطاطا فريت، بطاطا بوري، بطاطا مسلوقة، بطاطا في الدواز، بطاطا تي. والمشكل دابا ديك البطاطا بعد الوقت راه يلقاو مشكل، ils savent même pas la conserver. Il y a des périodes où ils sont obligés de la faire liquider parce qu'elle commence à pourrir chez eux. Ou là, et parfois, ils en ont tellement trop qu'ils arrivent, ils trouvent pas où la stocker. Les silos, m'indhomj. Si. Comme pour Zra, comme pour truc. Quand il y a des bonnes cultures, ils sont perdants. Dans le coup, parce que ils n'ont pas où stocker avec la marchandise. Pourquoi? Parce qu'il y a des hommes d'affaires algériens qui sont des personnalités politiques qui ont touché l'argent pour bâtir des silos qui les ont pas bâtis et qu'ils attendent. Et وحتى شي واحد في الجزائر المشكل في الجزائر المشكل اللي كاين في الجزائر وهو tu ne peux pas attaquer un responsable politique algérien. Tu peux pas, tu peux pas faire des pressions ضده. ما كاينش اللي شاد شي سلطه راه شادها واللي كان عنده شي تيتر كيستعملوا. واش ما عرفتينيش انا شكون؟ سي كوم سا كو سا مارش لابا شي زو. فوالا سي كوميان دو ها عاودت لكم قضيه لي تيران دو فوتبول. Un terrain de football qui au départ devait valoir 230 millions de dollars. Il est arrivé à 350 millions de dollars, 120 millions de dollars en plus, d'euros plutôt. 120 مليون اورو تزادت في الثمن qui a été donné نهار الاول. وسيدي راه الا جيتي على الحق شديتي ان ابيل دوفر قلتي لينا غادي عطيتينا واحد السعر 230 مليون صافي ما نعرفوكش دبر راسك شغلك. دخلتي لينا ب 350 مليون. هادشي كنقول لكم دابا علاش شكون؟ حيت هذاك لا بيرسون ما يمكنش يقولوا ليه، يمكنش يقولوا ليه علاش ولات راه هو منهم. واش فهمتيو؟ هي باكسا يا با الجمع normalement il devait valoir pas plus de 900 millions de dollars, maximum 1 milliard de dollars. Il est à 4 milliards de dollars. Alors quoi? هاد les entreprises اللي شدوا هاد لي مارشي هادو كوا هاد لي شينوا وهاد لي ترك هاد الشركات الجزائريه كل واش ما كاينش اللي غادي يقول لهم سديتوا المارشي كملوا خدمتكم بالدراهم اللي قلتوا لي النهار الاول؟ اش نقول لكم؟ ودابا هاد الشيء كنرجع للموضوع ديال هادوك المسؤولين
Ils ne veulent pas que le Maroc démarre. Parce que le Maroc, ça fait le domaine agricole, débarrar tzyin. Les hommes d'affaires dans le domaine agricole, ils essaient de faire des plus-values. حيت الشعب كاين ما ياكل خضره. maintenant دوك المغاربه ما بقاوش كيتضاربوا مع comment faire pousser les tomates, comment faire pousser les patates, comment faire pousser les carottes, les artichauts, les aubergines. Ça c'est devenu naturel. On peut les faire pousser n'importe quand, n'importe où, avec n'importe quel prix. Mais maintenant les Marocains essayent de faire des produits qu'on ne trouve pas en Europe en ce moment. Les framboises. كاينينش en hiver, كاينين المغرب راهم موجودين. Les fraises. كاينين. Il y a des fruits, une plus-value. Nous sommes en train de faire des trucs que même les autres n'arrivent pas à faire en ce moment. Et que nous vendons avec un prix vraiment bien. كاين شي حوايج انا شفتهم هنا كيتباعوا في المغرب اللي ماشي وقتهم عباد الله سي با لا سيزون et pourtant on en trouve. Et non, pardon pas, l'Europe c'est impossible de les trouver. Vous les trouvez, mais vous allez trouver les Marocains là-bas, des produits marocains. فين كاين une plus-value où on peut gagner plus d'argent. ماشي بحال تمشي تبيع بطاطا وتبيع خيزو كروطه ولا تبيع عندك شي قاع الدول en voie de développement, on peut essayer de le faire. Donc le cap, nous l'avons dépassé. Et on veut s'attaquer. Maintenant, les hommes d'affaires faire le domaine agricole, ils sont là. La plus-value. Il y en a d'autres qui essaient de se lancer dans le domaine industriel. Et surtout dans ce domaine industriel que les Algériens ne veulent pas nous voir évoluer. Ils veulent pas d'un Marocain qui produit une voiture à 100% marocaine. Maintenant, elle est à 80%, elle est à 60% marocaine. Dans quelques années, elle sera 80% marocaine. Parce que même les 20%, même en France, il n'y a pas de voiture à 100% française. Maximum où on peut aller, c'est 80. Il y a tout le temps. N'allez pas croire que quand vous entendez la France produit la voiture qu'elle produit toute la voiture. Quand vous entendez des marques Peugeot, Renault, Citroën ou là, je sais pas, juste des Français, hein. N'allez pas croire que Peugeot produit toute la voiture. Peugeot c'est un assembleur de voitures. Il ne fabrique que le châssis et la carrosserie. Tout le reste, il l'achète à droite et à gauche. Il commande 10 millions de pare-brise, il commande 40 millions de voitures quand c'est un modèle. Quand vous produisez 1 million de voitures par modèle, dans les roues, il faut multiplier le nombre de roues que vous achetez par 5. Pour 1 million de voitures, il vous faut 5 millions de roues. Quand vous voulez un pare-brise, c'est 1 million de pare-brise qu'on va aller voir, un appel d'offres, et ainsi de suite. Et vous assemblez ça, vous recevez, et hop. Oh, c'est exactement pareil, le Maroc. C'est ce qu'il est en train de faire. Nous sommes déjà à 60% dans les Logan. Et nous allons être à 80%. La Peugeot, les nouvelles Peugeot qui seront lancées au Maroc. Parce que au Maroc, on va non seulement produire, fabriquer la voiture, fabriquer la tôle, fabriquer le châssis et fabriquer le moteur que le Maroc va exporter. Et ça, les Algériens, ils ont voulu concurrencer le Maroc dans ce domaine-là. Qu'est-ce qu'il y en a? غرق ديال شركات عندهم تما داك SKD ou la SKD. Ils importent des voitures démontées ولا كيلاقيوهم باق 5% d'intégration. 5%, alors que le Maroc est à 60% d'intégration. Au moins, ils sont à 5%. Et c'est des voitures qui valent plus cher que les voitures importées.
La même voiture fabriquée en Algérie, si vous l'importez directement de l'étranger, elle va coûter à l'Algérien moins cher. علاش؟ حيت اللي غادي ينوض يقول لي ما كاينش. هما هذاك الشيء هذوك راهو هما السلطة. هذوك les importateurs, ce sont eux qui forment la mafia du pays. Ils vont jamais s'agresser entre eux. خلي الشعب هو اللي غادي يأدي. علاش هذوك الطوموبيلات شكون اللي كيشريهم؟ كيشريهم الشعب. دوك لي فواتور اسكاديك شكون اللي شاريهم؟ ما شاريهم هما كيديروا ليهم فواتور لوكس. فهمتي؟ vraiment والله لا elles sont belles. هاد الكرموس j'adore. Je vais pas la mordre dedans maintenant, mais après. Ça, c'est des très très belles dates. La Deglet Nour, mais simplement, elle n'est pas algérienne. Elle est tunisienne. Moi, j'ai toujours dit, والله ما كتب عليكم، مشيت نشري عند واحد، مشيت عند ملتمر، قلت له عطيني اخويا، اش هادي هادي؟ قلت له هادي بشحال؟ قال لي 55. قلت له هادي بشحال؟ قال لي 40 درهم، وهاديك 55 درهم. J'ai vu que bon, elles sont presque pareilles. Juste l'autre, elle est beaucoup plus luisante. معسلة على برا c'est tout. Et celle-là ما معسلاش, mais elle est bien, très très bien. J'en ai goûté. قلت له قال لي هادي للجزائر هادي لتونس. قلت له خويا je vais pas me renier. أنا قلت للمغاربة, j'avais même fait une vidéo où j'avais dit qu'il fallait boycotter la date algérienne. قلت لي عطيني التونسية. J'en ai acheté des dates tunisiennes. هاد كان الخرا. زعما شحال من عام. Ça fait longtemps quand même. وتكا لا ما بقيتش كنقولها. Les amis, toujours عيدكم مبارك. السكاسة مباركي أيتما يمازيغن يمرك يشلحين صحراويين. Voilà. المهم, je crois que nous arrivons à la fin de notre discussion. قلت لكم الله يهدي هذاك القوم. الله يهديهم. المشكل ce qui est grave dans tout ça. Vous savez, moi je comprends leur mentalité. Ils se disent que bon, nous sommes dans le pétrin. D'abord, ils se sont, quand ils se sont aperçus qu'ils sont mono-exportateurs. Alors que nous, Marocains, nous sommes poly-exportateurs. Nous exportons beaucoup de choses. Ça fait une exportation. Au moins, ils se sont aperçus qu'ils sont mono-exportateurs. Ils n'exportent que des hydrocarbures. Yallah, واحد المليون ونص مليار ونص ديال l'exportation qui n'est pas or, qui n'est pas hydrocarbure. Le reste, c'est des hydrocarbures. Sauf 1,5 milliard qu'ils arrivent à exporter, qui ne sont pas des hydrocarbures. Et alors, comment faire? Et c'est pour ça qu'ils continuent sur cette voie. Ils se sont pas dit que jamais, parce que c'est pour ça qu'on dit que moi, donc, Arab,
العرب راه سي دي نار الشيطان راه زعما هو نحاولوا نصالحوا نحاولوا نعاودوا on repart à zéro sur de nouveaux accords sur de nous on va repartir à zéro نصالحوا au vrai sens du terme ماشي غتصالحوا غير سياسيين غتصلحوا كل شيء يمكن المغاربه يجيو للجزائر يعاونوكم يوريوكم في الميدان الفلاحي عندكم الاراضي وكريو ليهم الاراضي مصلحه شكون الى المغربي جا للجزائر وكريتي ليه ارض كريها لي ما قلناش عطيها لي كريها لي هذيك الغله ديال ديك الارض شكون اللي غياكلها ياكلوها الجزائريين هادشي مش حال غير لي انفستيسمون la petite industrie c'est exactement pareil pour les Algériens qui veulent venir investir au Maroc, produire pour les Marocains et produire aussi pour les Algériens, et les Marocains qui vont en Algérie produire ce qu'en Algérie on trouve pas et qu'il y a au Maroc, et ainsi de suite. Et puis c'est un marché de 80 millions d'habitants, c'est pas un marché de 44 millions à part, ou un marché de 36 millions. Wesh كتعرفوا en Chine, quand ils ont envie en Chine, quand ils créent un modèle d'un objet, juste pour un essai, pour voir est-ce que ce produit est accepté par le marché ou pas. Il le lance en millions d'exemplaires. 2, 3, 4 مثلا بغاو يصاوبوا هذا البراد هذا واش عليه غادي يكون عليه اقبال او لا. ما كيصاوبوش واحد 5000 براد ولا 10000 براد ولا فهمتي ولا 100000 براد، كيصاوبوا 20000 20 مليون براد او 100 مليون براد وبايعه راسها بايعه. اذا كان الطلب يعاودوا en millions d'exemplaires حيتاش هما sont déjà 1 milliard plus d'un milliard, ils sont 1 milliard 300 millions. Alors s'ils font 1 million, juste 1 million de petites براد غادي تبان ما غاتبانش. Et c'est pour ça qu'ils ont beaucoup plus la possibilité de faire beaucoup plus de produits que de créer, parce qu'ils ont toujours, il n'y a pas de retour à nous. Mais ce produit-là n'a pas réussi, n'a pas réussi, on a perdu beaucoup d'argent. Ça n'existe pas là-bas chez eux. C'est pour ça que je dis que chez nous, مثلا انت انا مروكي بغيت نصاوب واحد الحاجه، الا عرفت كاين 80 مليون ساكنه في البلاد، حيت راه كتسمى البلاد والاخص الا زادوا معنا توانسه. On a plus de le Marocain, l'industriel marocain ou l'industriel algérien a plus de facilité à écouler sa marchandise. Comme par exemple, il y a des produits qui se fabriquent en Algérie qui ne trouvent pas preneur. Quand je vois le montage qui se fait en Algérie de l'électronique, les Condor et compagnie, c'est des montages que peut-être, bon, s'ils arrivent à concurrencer les produits importés au Maroc, il y aura plus de débouchés pour leurs produits. Comme il y aura aussi beaucoup plus de débouchés pour nos produits marocains en Algérie, ainsi de suite. Hadchi, au moins, ils n'en veulent pas le voir, ils n'ont pas comment dire, la vision élargie. Une vision obtuse. كيشوفوا غير هاك بحال دوك الحصان اللي كدير ليه دوك الدراقات هنا، ما كيشوفش هنا وكيشوف هنا، لا كيشوف غير قدامه. راه هادوك بحال ما بغاوش يحيدوا هادوك، يقولوا الله يجعل البركه. راه قريب نص قرن وحنا معادين مع المغرب وما صورنا والو منهم، بالعكس هما اللي كي نيتي با ريش, qui n'avaient pas autant
de rentrée d'argent que nous, ils ont fait mieux que nous. Ils font mieux que nous. Et ces questions, c'est ce genre de هاد الافكار ما كطيحش لهم على البال. راك تاكا هاك ما يقولوش ورا حنا نديرو بحالهم ولا على الاقل غطيح لهم في العقل ورا نصالحوا معاهم باش نديرو احسن منهم وبحالهم ونغرقوهم. لا ما عندهمش هاد الافكار هما. حنا بالعكس المغرباوي حنا الا صالحنا معاهم راه غادي on va les inonder. Les Marocains c'est des commerçants. Ils vont essayer de faire des affaires. On va produire, au lieu de produire maintenant 1 million de caisses, on va essayer d'en produire 2 millions et l'autre million on veut le vendre aux Algériens. C'est comme ça que ça réfléchit le Marocain. Il voit l'adad, les clients qu'il y a autour de lui. Huma là, il voit pas ça. Huma ma douche. Huma ملي كنا كنذكروا حنا على l'humain. حنا les Marocains, on a imaginé l'humain بحال la CEE. الوقت اللي كانت la CEE, la communauté économique européenne. Le commerce. C'est comme ça que l'Europe est née. L'Europe elle est née مع l'Europe du charbon, l'Europe de l'acier, avant de passer à la CEE. Au départ, il y avait que 3 pays, 6 pays, 9 pays, 18 pays, maintenant ils sont à 27. C'est comme ça qu'est née l'Europe. C'est économique, avant le politique. هادوك كانوا les colonels ou les généraux quand on parlait du Maghreb شكون اللي يحكم مضروبين هما على الحكم مضروبين على البوار ماشي ils n'ont pas vu que bon كل واحد يحكم بلادو سيدي on va faire une communauté économique l'humain c'est pas politique on va faire un humain économique d'abord avant toute chose انت حكم في بلادك وانا نحكم في بلادي وانت حكم في بلادك غادي نحاولوا نديروا اقتصاد ننميو البلدان ديالنا اقتصاديا هذا من بعد نديروا نحاولوا نديروا quelque chose de politique avec bien sûr tout en gardant nos systèmes politiques. Nous sommes une monarchie nous. C'est pas parce qu'on va faire l'humain qu'on ne le sera plus. C'est l'économique. C'est pour ça que المجتمعات اللي داروا اقتصاديا قبل. نتوما هذوك الناس عقلتوا على القدافي باقي غير يمتى يدير يولي يحكم يولي يدير ليما ويدير لي بي د لافريك باغي غير يولي هو لو دويان هو اللي يحكم هو اللي فهمتي وسي اكزاكتومون باري. هذوك الناس راه مضروبين على هادشي ديال لو بوفوار. عمركم شفتوا شي بيرسوناليتي بوليتيك بريزيدون بوليتيك ولا شي حيد عربي العرب عمركم شفتوا شي واحد حيد بخاطرو الا ما طيروهش مضروبين هذوك راه بحال هذا دابا هذا ديال هذا شارون 2 qu'est-ce qu'il attend mince pourquoi il va pas mourir ah c'est ça moi انا والله لا قبيله مع vers le coup de 15 heures de l'après-midi j'étais pour boire un café puis je me suis dit dans ma tête mais ces gens-là est-ce qu'ils ont conscience comme quoi ils vont mourir comme quoi est-ce qu'ils vont mourir واش ما عرفش راسو بلي راه غادي يموت mais essayez au moins à la fin de à l'horizon pas l'horizon comment on dit المهم à l'automne de sa vie ou là c'est plus l'automne c'est l'hiver de sa vie à la fin de sa vie à améliorer le sort essayez de faire quelque chose de bien essayez d'améliorer les relations maroco-algériennes, essayez de se rattraper. Laissez quelque chose de bien derrière lui, pour qu'on se souvienne de lui. Ils n'ont pas la notion, ils savent, et pour eux, ils vont pas mourir. راه عنده كثر 80 عام وطامع باقي عاد غادي يمشي les meilleurs docteurs, les meilleurs, parce qu'ils pensent que هادوك les docteurs, ils vont vaincre la mort. C'est comme ça qu'ils réfléchissent ces gens. Que quoi? Non, ils vont pas mourir.
C'est juste une fois, je suis malade et tout le truc. Voilà. C'est pas, ils n'ont pas conscience que la mort existe, bel et bien. Ils veulent toujours être là. Toujours, ils veulent pas quitter ce monde-là. Ils veulent, il n'y a pas que eux, bien sûr, même n'importe qui ne veut pas quitter ce monde. N'importe qui. Ou qui y a donc c'est encore c'est pire. Bon, il y a des gens qui ne veulent pas quitter ce monde-là, mais bon, Allah ghalib ta'ala bara. Mais qui donc ils ont le moyen de changer. هذوك الناس ils ont le moyen de changer. البيئة اللي هما فيها ماشي غير البيئة، البلاد اللي هما عايشين فيها، la région dans laquelle par exemple mettez-vous غدا بوتفليقة قال لك انا مار من هذا المشكل اللي درنا للمغرب. شحال من عام حنا تابعينهم ما خرجنا راسنا وخرجنا تاع عليهم. الاقتصاد ديالنا وديالهم هلكناهم في السلشة ديال السلاح وفي لي لوبي في التخربيق وداكشي. يقول لهم صافي allez on va essayer de faire la paix. Vous savez ce que ça veut dire ça ou là? Pour c'est toute la région, le Maghreb, qui n'a jamais pu être fait à cause de cette histoire inventée de toutes pièces, l'histoire du Sahara, que l'Algérie a inventée. Il n'y a pas eu de Maghreb, il n'y a pas eu d'union douanière, il n'y a pas eu de rien, tout est bloqué. Le Maroc maintenant est en train de voir plus loin la CEDEAO, Tunis مشات شركات واحد اخرين بغات حتى هي تدخل لا CEDEAO صافي. علاش pourquoi? Parce que l'Algérie قالت لك اسيدي لا. Ils ont créé de toutes pièces une affaire, ils veulent la faire avaler aux autres nations. Voilà. Ils avaient de l'argent à une époque, ils se sont mis à شري les voix, دخلوها في هذاك الوقت هذاك الشيء. ايوا فينا ويلا الجمهورية الصحراوية ودرنا لا كوب دافريك وشاركوا لينا غير بشي فرقة. يلا ياك لي غوكوني لي غوكوني الجزائريين كيقول لك دولة مستعرف بها. ايوا داروا لنا فينا الكيبا ديال الفوت، فينا ليكيب ديال لاغاز عندها شي تيرانات ديال الفوت. يلا اش غنقول لكم استقاء. Bon, allez, il est temps de finir avec ça. Pour finir, je vous dis bonne année à mes frères berbères, tout simplement. Je vais pas dire Hado, Kapil, je vais pas dire Zayan, je vais pas dire Riafa, je vais pas dire Sous, mes frères berbères, je leur souhaite une bonne année. Voilà. Ainsi que à nos compatriotes marocains et tout, nous les Marocains. Voilà. Allez, passez une excellente soirée et bonne nuit.